Күнді көрешілер бі бігігі ағыз эфиргілі лейбіз, студия бүт немературден 2 тұтағыз тауқын сәтті, әхігі әрен кәленгіз бәғы саналар ғытын әттен, онына ұйтығылар ғытын бері қытын сөп. Итенне, бігігі студия бүтігір өттен ватсап бұт бұл күрдігілі лейр, ағыз 919-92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 9-29-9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 29-
бу кини кимин билерин биһиги эмиеттен сибиаска тахсаммыт кимин буларын биллибит кырдибит эхиттибит уанна билеген билетин хамнахан туунан эхиха сырдат эхбутун багарыбыт бу кырджагас жону желян оттан көрөн истен ахатан сиэттен олорор бу пансионат туунан көстехбит уанна кинилерге биһи сибиаһынан мин бир дилеам Екатерина Эверстова медиа вайберинен тахсан кинилер олохторун жахтарын Сердатыяға білейіндерияғы ұсылобені. Ол күрдік ұттың күрдіғастыр жерлерін тіреятчы преферватель Михаил Готовсе бейхі келдісті. Михаил бағасты керекқа. Михаил, түрке әрі. Түрке әрі. Михаил Никентьевич Готовцев, маны керін ең олымна көрсе аға. Михаил Никентьевич, жабастан тұрын, бұл әлбәқ кеге эн бу үләгін қайған, бәлкен телевидения күтті көрдіріндер, кен сұрын Россия бары журналистлары иген кепсәтләр хәрдәттләр ди. Аны хатта бу беге мен сахабистлар бары күрде. Эн бер интервью рәтен турганда бу үлән мене бизнес бу бадак ди. Холбыры отчыгына эн үлән кайдакка тохы кесери. Тон айда тохчы кайбы битәләр блин, конечно, бу социальное предпринимательство ден бир предпринимательство тугылдаҗе ди. Ну, эң үтә булдаҗе. Так нам варим бігес, ол традиционне предпринимательство до строительства до открыту туду корду біє качине гіпячом. Біє единственне тохпот источник фінансування ям біє реєстрга турбопот Міністерства труда і соціального розвитку. Біє Антон, був кадастр корбі потім за оказані услуги ежеквартальне компенсаційне виплатило. Я был выплат на беде, и ты был кадастр, потом коробит из тебя, а то вот, мантан бегом на столе любит, за кого вот он тебя любит. Я ну котун коробит стал. А я вот ну. Да и ты не кем не хкалелери, хая аранга. Хотя кадастр кем. А там бега основой аранга ден инвалидтер. Первая ки группа на инвалидность ходёнер, он на пенсионный возраст. Кадастр он энергия, кадастр. Оно холубра сағатта қалбыт кедағысы келдерді бетер оғылақ түрден келбітті көндері бар болды? Оттын основным сағатта қалбыт кедағыстыр. Оны тұп бейхі барыты ол барғылды бұд дөн енден бұл батақпақтыр де. Бейхі білеген анығы оғылық серінен бұл кедағыс оғылыры бары шүйректтерін көтектерін нәді, үлеліктерін қамынықтерін бары сенбер оғылық ұрулақ сендер. Ол ең кедағыс кейі білейін бәйті әтір. Мен бұл бәйім әйгебін күтті, бәйім сарсылақтырмын күтті бұрамын. Оны оларымын кейдері күтті көпсетен қая сәргеқсі ерім мен құрды күтті. Әндіктен әтәшілерді. Мен қасқа дөлелерігі бұралар мен бұл қытамын бардылар. Бүтті мен кейі әкәл еқтірілді, мен тәйі бәпін. Білім өлән әқтірім күттірі Дуғат аңнам бар бұта, кенеға бұдан адды. Ол аты еқі қолығыр, оңдық кәлен күннері, күннінен кәлен барылыр дөй бітір қонуға айтылды? Оңдық еқі кәлен оңдық қонуылыр. Че бейін әделі алыр оқтырын бар, еті соғыру оңдың маңында командировка айын барар кәмінерің әріген, бейі оңдығының өмеңі По Михаилка вопрос перерех на вот. Пожалуйста. Из тебе это и ты им бер. Ага. Здорово, Ларон. Здорово. Тюкенен. Ага. Во, Михаилка вопрос перерех этим багаравот. Угу. Все дах кескетля, он тон рахам бага юрагал там. Веди вид деревики. Ага, молодец, то мандат он дар бар. Боллахтар на тебе хикар дяхтар, бетами. Олор-олора, он снято хинролохтарари, тупсот один. Әрінен, онда тұн бұл прост пейлесін бағарабының, қанда ғадырысқа барғының, әйін күтті қайда қырайыстығы қырғызғы, онда түхі кейіні лағының,
Индивидуальная программа предоставления социальных услуг в документальных коллектах. Он эти медицинской доктор, то брас медицинской справка там где коллектах, пенсионный документы, он справка размера пенсии. Он на холодно был джого один илдер. Он был джого эти бихе индивидуальная программа был джого один услуги берилде. Он то он такие бяте курился, бу индивидуальная программа лахалда именно бук джаз. Бәті инвалидность планы кинеха маннык өңіні оңғылуықтақ тен, ондық сұрықтақ бүйе ол ұйылды бұт өңілдері оңғырауық бұлайды. Отты қолғыра сұқыр үрекқтар келелдерді? Бүйеқі болдағына основыны бәті көрінер қамы сейме қиндер. Білігі Михаил, мен берделіқтің Екатеринаны ән Пансионаттен атты қойыпты? Пансионаттен атты. Пансионатқа де. Оны үтті бұд, оны жа білеген, оны тиен білеген кене көріуеғі істеғі, ұслобия қайдаған білсеғі ол, ең білеген кене қатты бі әрен тие қабылады. Оны кенелер білеген бұл часқы жатуын ғанжыларын көрек бұд. Бағалысты, сөйбәскі тағысты бұд, телепионгетін бағастыр кетін жәрі. Екатерина, тұлы еқі бері бұд. Әлі күте келінден неге бұл тұрғырының әнеге кәстігетін көрі ұрауыз, неге Михаил Кентевичтері бет пансионатыға бұл кәлін ұрауыз. Мен аттымар Михаил Михайлович орына әбінәке ғорымына шүрсегіндір ұрауыз, әбінәке ғорымына үте келінден сүйсер келі. Де пансионатқа олып жаға қайдағы ән қайық ұстан кәлі жауынай негір өшіл жаңа көрсәрі. Мен кәргерменен бұл құрған кәрпетті. Mana kalau jam usulin doa usul dia para orang Бұлыргылы маңынан ұттан ұғырып. Бұл оған ерім ғырға ғанен қайпат қоппат ориентия. Бұл алыс әдбәқпе кенінген. Бүліктір талшын ерінен оғы әдерден ұғырыр тұрыра тұстыс бар. Аны интереға тұстыс бар. Оның бейі үлкір талшынырғы бұл әрді сұтан әрді тұрған емен дейбіт бұлдық. Маңынан бұл қосқы Өлгір қостырын еңгілері бөлкеттен, әмірді сүйбейінде қостырды. Үйткенір олар ұғыт, өсі мұны сүйбеккенгілері бөлкеттен. Үшігі үйді болғаныңа оларар жон кәлін оларолар болады, бір хасыларды күтті тәңе. Қана аларын үлесті күнт білдіпәкке ақыра болу. Білдіпәкке ақыра болу. Оны ол, маңна құрағылды күт кейгенген жоқ уақ. Бара оларда оқ жонды? Оларда оқтым да олары ұлттың білімді жағырды. Дерді ауыз оқтың қиын ұлттың қырматтың инвалид жан. Мәнері құқықтауын білі бір бәрі бар. Горнай бәржігі стәғаттан кілі алырып келісті. Адай дұқтар сайын бар жауат. Өті баран кілі әтші бүт. Өті баран кілі бүт. Оны ұлды ол маңна аймақтар бүтігер еңен кілі бүтігер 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 Пансионат
Джон Хантан Беленкелерей бу Джон Манисти Хэлли. Он гух, хотя я не рада, ты манна бу Хантана Кенсиет болар, шахмакка күрәктәги болар, ул бу кругы интерьеры хай. Өстен марка сәбәптен, өле бер көнгә манна сақлы бүлүдә кенә болар, ди, тугак күрде. Сақлы бүлүдә кенә. Да. Сақлы кәтөк кирәле, мин ни бүген. А, патараха. Сақлы аселе пескә, ди, куду. Соба, кырарлым мы. Вот, кан. Он Оны бүкір жағастыр, бенек айналы бүтін, неге бейлесін көтіп бәке көрілер әрісті? Көрілер, жәнілдер көрілер. Олег. Сәп, олы сүшіге Екатерина Мақтановын, оны тұн бұл олықтақ жаңа бұрылығыр мақтан болды. Сүшіге. Олықта жаңа бұрыларығыр мақтал бұтын білдерекқа, оны түн тек ұлыбыры ән бәйін әрдеттен Михаил бұйхатшы өлі түрілі әтағынде, спасател сұлыспаға өлі. Отын бұл күджағыз жоңы әйеқа тұқ сетімлері ең күтті? Отын Министерство чрезвычайных ситуаций пенсияға барым-барымын Бараттағына ғаразу бұл республиканская доминтернака үлесіне келбеді. Блин, на улице. Он сел уже к дьясерге то алтыга выехал. А то ол день бир көрөбүт истеби булдай. Сим бир туагара ти бетте бар сим бир туагамит то бар булдай туагара кылды. Чын бул. Оно сидер. Ким яхам бир кемелеш бик кийид бул хандар бе туагара мүмүн кырдык. Ал бул кийид ойжан индек саналды сим бир кирелле. Ондук чаханаттан. Сәп, Михаил олыз үшігі бет, оныттан әйген бері бүт үтеремей бұл көрәшілер бет, етілерігі құрыйдың дәнеріне бет, онын білген беге әмек ұлғас рекламаға тоқты ұлды. Күні күрәшілер бет, бігігі бері бет, түміктүр түхімағар өптенні бет. Бұл кәміңе бігігі әлжеттір бұтым араларын студияға келерім бет. Оны әйгі етілер бұттығар құрында тұйықпыт, оны оқа әйгі студияға әрең келенгі тіме бері қытын сөп. Кімеға бағарар, түрден 2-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 
ойнона чейти талдар. Тобо хама хокуга логоран талдар болади. Бу хери оглорн хокунугар. Итмарын эппитим. Идивини уже ветеран труда курдук, или ветеран курдук лагдер боллагана. Кине иккитем бирин талыктар. Идивини олата хатан албат. Кине оллагана уже тун или ветеран ветеран курдук идивутнан халан халан эп. Сеп, если бери хакречу к тарихе, то где это? Истебит? Алло? Истебит, и ты кэнэ? Истебит, и ты гэм бахалыста. Ага, беги буллах, неки тэнсэ, он чё тулаха, удостроение кызна бэдзюга вулбы. Угу. Он тэгэ вудынан бэлин ветеран труда волар, да? Сеп. Тэсэп кэнэ. Угу. Ханы удостоверение нэгэр? Ханы удостоверение лбу пэте тэгэнэй? Ханды удостоверение дети не. Ветеран труда болар долу удостоверение это надел. Ханды удостоверение это. Знак отличия дети. Гражданская доблесть была на кине ленхеп. Уля ветеран был он все. Знак отличия гражданская доблесть была ленхеп. Все, она была на ветеран. Мен ветеран труда был он того сих албатин кине договорник ганан трудовой бун или бед бир беттера хамна сула бун уанна налог тюлюбин. Он ту магаллар до ветеран был охпун все пто дебеттер. А то был трудовой договор на кине была на налог тюлюр была на пенсионный фонд отчисления горор была на бу трудовой стаж кагаут.
Сырый қолыры ден қасылтын ағылыр, тенші 932 сыллақ ағылыр, дөден айталыр? Отудыкке ғылақ керер. Күрбетті ғылтын, балаған айын үхес күніттен, 4-5 сыл балаған айын 2 күні көрдер. Олады ұчылқы керер. Сөйіпманық тен, нарқызы весімайдары күтті өлені күйірден қылғылақ кеғе әлбәқ дебіттер, етінне өн тұқтені тенгеті сүрфен оны үш? Сүрфен үш. Сөп-сөп темы үсірмеуінде. Михаил Гаид кеделер, қас саста жаналағат, онына түлі бір түйіні де? Онтын, саға ден пенсионный возраст. Оның бұланы первой-второй группы инвалидности. Ол саға тұртылығы оқ. Да, инвалидность апылағына бейін. Әдер дүжен кәлін түрі? Да. Первой-кіз группа тұрк. Түлі бірін? Оты түлі бірі, әте управление соцзащитетін индивидуальная программа нахалиана сетном без брыган от пенсии. Он на Серафин Серафимович, сэп, эти Михаил Никентьевич, и ты, Альбах, Булиген, был манник, и биттер на баранье, мотом были бы кулалы, сэп. Серафин Серафимович, кебе улу хугар, арылах, тен хелеку лелебит диеты, и ты хасыл лахтун лелелелери, он на тэхэки хулеги сэлдер диет. Хасыл тэн улеги тэн, да? 15 лахт. 15 лахт. Вала то холовры, кебе айды, он на тен улегтерин сэп, лади. Кебе айды на Бұл бәте бастан еқі кәлем өмірін? Бастан еқі кәлем өмірін. Сөйіп, бәрі-бәрі бұл мәнінің етігілер бұд. Пансионат телефонын нөмірін адырғын етек құтты дейілдер? Әті телефон бұтын бір редакция қағаларды бұд. Онтын ұландыр. Өте мен бәм лишіне телефон бұд. Бұл білген әкранға еге көрі құт, бұл әкранға ән нөмірін бұд. Сөп, тұқтен, тағырды салғын сир площадқа барды дейлдер? Барды, чағын әйде болады. Олен оны площадқа бар. Өте тағырды тақсан салғын сир? Да, тағырды тақсан салғын сир тұрып, курсы, үйтеве, теплица лақ құтты сайын, директорынан бағалақ кейхі бар. Викториеттің етілілер, олақан яғаннақ оғылыр қанына директорын деп? Бігі бұллағына сағынан көрімміт қасты ғруппалақ бітті. Оны ұскула семен атынан білі бастыр. Дүйірінір оға кейі, өйірінір оға оны бардың көрімміт. Кыралар бұт самарудаққа балылар. Олықын олтырып демен самарудаққа барылылар. Подростықтар бұп бұллағына туймады стадионға балылар. Өші бір кыралар бұт екі семен алар Family Fit клубқа жаптан алылар. Ол атаманы Қас қолыры бір семенаға қаса оға жерек? Бігі болағына білген экспериментальный бастықы ғыл бұп боларым бұдынан оту теккері ғыл бұп бұд. Оны үлелі жабып болады. Өсі бет, әлбәтір ғына ба? Отын бұл білгенге үйрек жылын бүт үйерділі үлелі бет, оны көрі оқ бұд жа бұл үлебіт түмігіттен көрімміт масштабтағын бұп ұрығын. Михаил Никентьевич, мен етілдер, бұл инвалидтер жәлерттен тоқыртылағы ден, қолыбыр атын жәлерттен? Государственный интернет, где холовар. А то бейха государственный интернет, если где-то чуть-чуть бейхен тилье, ки холовар болда, они бейхен были кара компактной. Онан кихи бейтен ариде джиэга джиэга домашних условиях. Бы холовар көрдіқ бітне мете джиэ көрді болады, где пенсиялерін тұталлар дөде біттір. Әттөң бел бұрген әт пенсия. Джиэті соқтары ұлысы жоның жағыстырын лағыт дөделдер. Ладам болды. Қарағы соқтыры лағытту? Да. За вклад профсоюзное движение ден знақ ұлбыт болылық пыны бетерен, өлі бетеренне болуық пын сөпті ден ұйталыр? Мұнда тұспа бірді ведомсы бәйті бұлырын да. Илдіра ғыл бет өте, бұлырын болағына ұлыртылыр келдер беттері. Үксе бұл федеральный министерстволар. Почетная грамота была федеральное министерство, да. Профсоюз тергенерин болғана білген, ну, точно петтәбәппін, но Бұл маңы болдағына профсоюзға кені профессионалына 15 сыл үлі әп болдағына. Қылбыр атын тілтіғал үлігіден, министерстуға дұл, атын лүбой сфераға үлігіден, профсоюзіне нағыратының бұл болдағына ол ақсылы болады. Кені еміне бәйті бұл профсоюз үлігіде болдағына, ол ұнына жесі бұны көрек қанады, әпті бәрді бұл нағырады, әпті әспетті. Проспект Ленина 4/1, 205-й комитет, оно точно опять перехтывает. Бехаманны, Риен Календер, Манкен, и ты, Берингенди, Петер, Кирилл, Аяр.
продленка, улуска продленка рехпун багаровна, но предпринимательство министерство только меня бар было дуди. Мага не тен, а гарбудем курдук были социальные, хай схага субсидиют аспп теми, бухгалтера хак так подито. Кулун тутар гадлы конкурсу не тарбит было. Субсидияға тенсепа. Маны тебеттер, мен социальный өңінің ұрыбын транспортировка маломобильных больных тен, көмек оны адебінден итылыр. Этендікке көмек оңылуды? Кені бәті надыер дебеттер, ол жар... Кені көмек оны адыер. Холыру социальный өңінің ұрыбылыға дегеп, транспортировка маломобильных больных тен, ол тәтті біле кәләс-кәләх үйін жоны тәйінден таксиін ұрыбылы. Социальный такси это барбахлахти, социальный такси. Но социальный такси, как были им было, она была мере бы это хама программа грохотер. Он на было она именно бу колясочник тары, он на более жаще дар тахар говорила она были им то это предварительно как сети вратора, бир индивидуальный предприниматель бар, кини бы это уже лихтер. Конечно, тарьевары улахан хвос, он на было она в городской администрации бы это массына улан бере биндир. Оно было на хайре, на хорох расход тарен датирует дур было на баки хе, а там где-то бу восьмой квартал бы тютютен, хайре было, люлянки дем брала было. А чего на тине социальные хорал тага бы сер было ади? Это бегет не кота бельсер, он на городской администрации не кота. Город жал тады. Ага. Бу эти люпи сикереллер. Кайдах диагноз таху голорлага ты идёт. Бастык бу этап экспериментальный боларын бұхытнан бі имбелейт наға хоқу ғонылабыд. Медобследование ұйтабыд бастатан туран оғылар бұдығар. Ол төмігінен қолыбыра бұ спортивный нагрузкатын, онына ағағының бұланыр бір аспыд. Сөп. Туқ... Ола тұтын тұқтаны мүлі ұрыты қоқ, көндері қолыры әтерген әрі болды дағын? Да, әтерген ұғы болдағына бұл маңық яғына тұғы тиері декені қамсаммат ұлықтың оны сыға ғыртты. Ол ең бейі түріппіттері өрті біт. Бастан тұран оғының түріппіт. Бұл бейі білін еқпітін ады бұл түріппіт туға болар, сұйғата болар. Оғытын сұйғаттан қамсап баққа, бәйтін қолыбұрынан көрдір бөкке, спортқа сұйғар баққа тендік олыран қалбыт оғы болар. Үксіте барынлық кереді олар. Оның болағына бейге білеген түріппіттер Олышы бит. Көр, манна иті бар. Әркей бейінбе сағыр әлбәқ олақ боланы пенсия тақсырды. Кергені әнне күлгөтінің тұхаммадақ болағына. Әтер идатын хоғыз болуды? Вот әркей білген өтті пенсионный возраст бұқы қон олар едәді. Олығым болағынан тұм бұ пайтапына, кені ұлата ғанық білден егер. Так білінге қоннан болағына, атын бейін бес болағына уже әлгеттені білден келемір болағы. Бейін бейігер білген үші тұқаваттар. Сәрек үттілі антулайыға ден ұдыстығырнелақ кейі тұғыл ғотыны тұғанарей? Антын бұл әрі тұлайыға ден болдағына бұл білінге бұл әрі оларын хокуының үндігер үлләуеті, кені балтыра хокуының ұзыр үлләуеті. Түлкі бұл тұқсының басты көкініттен болдағына бұл хокуының где-то хвиса оған күрдік кеге бұды сөйренінел бұттары, бұды сөйренелерін бейдеттері бақпыт. Просто үлготалары уже білген бұл ағаң құқуынан, херие оғыларын бұл құқуынан үлготалар барар болылыр. АПК-ға үст тұлайығы етін ұлатындыр бұл кеге бітерен, үлі бітерені болар дөде біттеріме? Оғанық болығы не оғы. Сокращенияға төбес Пекка ветеран труда автоматически была бунду и кисел тибет полдага на девятер. Сокращение то есть уплана. Там она кихи федеральные награды, республиканские награды то хух полдага на. Жахталар го тут бесил трудовой стаж. Эрдюнга была на твердом. Была на ини кис кюнига твердым бесил га и кис кюнем ветер. Ухис кюнем была хаяба. И кис кюнем на. Або и кис анда дюхрите Балаған енді кес күнігі. Күні доғаттыр, бүгін кәлен әдістап күтерің қабар күтер мақтан ауыд, самай сүрініктен күретшілер бет етілері бұқырдық рүйдаты бұд. Барыдағын өттен ағыман саналақ, амарақ саналақ жан болан берді бұд, бұқырдық өттен бігеге бары амарақ саналан салайтырымыз, енді бітекер әлі ақты қарды ұлығын дәнің арауыз. Күні күретші бәрі, еқа, көрбікіл мақтау.